24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ricibi un Summer Cashback di 1200 florin cu bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodela bo cas, cumpra auto nobo of bay e vakantie di bo soño. Hunto nos por logra bo Summer Dream. Pre-aplica Awe mes riba iamigo dot com. Kondishonnan aplikabel. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia. Un feliz weekend. Awe nos ta djobierna. Bon bini na 90 grado, bo kompas den noticia. Cargo semper aki nan, nos a trece tur, tur e noticianan di mas importante, di mas interesante tambe. Y semper educativo y positivo. Semper ta inclui den nos noticiero. Cargo bo por WhatsApp mi na 5689000. Tambe bo por follow nos riba Facebook page, Instagram y tambe nos ta riba live stream tanto riba Facebook como YouTube y cable canal 432. Ami ta Jenny Dex y ata aquí nos titularnan pa awe 19 di september. No tin un eenheid den parlamento riba posicion pa reunionnan den IPCO, segun Otmar Oduber. Y na momento cu Otmar Oduber a entrega su retiro, e proceso pa number dos di PPA lo prepara pa huramento pa representa PPA den parlamento. Y tin un scarsedad di personal den henter e sistema di husticia. Y tambe parlamentario Gino Gulo ta bisa cu tin set di payasonan den parlamento. Y Departamento di Impuesto ta menciona cu mester di mas hende tambe pa traha. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional y tambe nos ta bay papia tocante un cuerpo di adolescente cu a ser haña den auto na Hollywood Hills den den uh, den un momentonan Si nan haña un kurpa di un adolesente den un auto den estado di deskomposishon. I nos ta bai tin hopi mas den internashonal tambe Gaza wòrdu afektá pa blackout di telekomunikashon. I tambe nos ta bai tin Fransia asotá pa welga nashonal pa redukshon di presupuesto. I manera semper tambe nos ta bai tin nos notisia edukativo. Awe nos ta bai papia di makako burachi. Kiko nos keme kesei? Laga nos kuminsá ku nos promé notisia di awe. E manera ya nos a kaba, lider di frakshon di PPA Otmar Oduber ofisialmente uh, lo retira, a retira temporalmente di parlamento. E na mes momento e polítiko a entregá na presidente di parlamento un minderheidsnota. Oduber ta indiká ku e komunidat di Aruba ta hopi bruhá i engañá riba kiko ta e bèrdat i realidat di Rijkswet Hoffa. Un rato pasá, manera mi a notifiká boso, nos a entregá na presidente di Parlamento un nota, den e kaso aki un minderheidsnota, ku e vishon, pensamentu, alternativanan i posibel solushonnan di parti di frakshon di PPA. Pa loke ta trata e diskushon ku ta andando na e momentunan aki ku a wòrdu bastante polarisá, mi tin ku bisa último pa loke ta trata Rijkswet. Manera ta konosí serka bosonan di parti nos frakshon, esaki no ta un tópiko di e último simannan manera ku el a bira na Aruba. Frakshon di PPA ya kaba for di yanüari a hasi un petishon pa reunion públiko, un reunion públiko ku awe kabando sèptèmber ainda no a tuma lugar. No tabata tin diskushon ku komunidat i p'esei nos a tuma e paso tambe na yüni, yüli, di e aña aki pa kuminsá kombersashon, rondanan di konsulta serka e gremionan den nos komunidat. Nos a sinta ku praktikamente tur sindikato den e kaso aki komo tambe tur gremio komersial, otro instansianan tambe manera opa i otronan ku nos a trese dilanti e pensamentu ku tabata tin pa por na un forma ku desde inicio nos a papia di krea un frente nashonal pa uni e pueblo aki bou di un kousa mirando ku tin un polarisashon enorme ku nos tabata sa ku ta bai tuma lugar. Realidat ta awe ku kontrario na yanüari ora por ta frakshon di PPA tabata e uniko ku ta papia riba e parti aki awor aki nos ta mira ku tin un polarisashon serio tumando lugar. Polarisashon ku ta kondusí naturalmente pa loke komunidat ta haya ku ta un distortment di e situashon, un bruhamento kaminda bo ta mira klaramente ku e partidonan grandi, partido mep, partido avp, yuno ke karga responsabilidat, tur ta kulpa otro. Frakshon di mep ta bisa ku ta un lei ku ta wòrdu firmá i a wòrdu trahá pa e gobièrnu aktual. Gobièrnu aktual ta bisa ku ta un lei ku nan a risibí i na final di dia e informashon ku ta sali pa komunidat e ora ta hopi bruhá. Kada bia nos ta mira un dokumento mas ta bin dilanti, konseptonan ku a wòrdu trahá den pasado i p'esei nos di frakshon di PPA ora a tuma e desishon. Komo úniko frakshon i tiki straño ku ta zona mientras nos tin e rueda di prensa aki ta tuma lugar, e komishon ku ta bai atendé EPCO djasabra o otro mañan ta reuniendo. Parlamento di Aruba te dia djawe ke men na bintikuatro ora promé ku e delegashon ki ta sali pa Hulanda no tin un eenheid den parlamento pa loke ta trata e agenda, pa loke ta trata e standpunt, posishon di pais Aruba. I esaki naturalmente ta hopi di lamentá. E ta hopi di lamentá ora nos mira kiko tabata e posishon ku den pasado ta ta wòrdu tumá ora konan grandi ta wòrdu bisti pa pais Aruba i sigur na momento ku nos a logra e estado outónomo ku nos tin dentro di Reino pa loke ta trata nos Staatsapart. E fraccion di PP a dicidi di para keto y a dicidi di traha un minderheidsnota pa no solamente keda trata den Staten pa, pero pa e por bai hunto cu e comision cu ta biahando awo pa reunionnan na IPCO. Nos no a para keto, nos a disidí e ora ei ku en bes di sigui forma parti di e polarisashon, nos a traha un dokumento, loke nos ta yama den e términonan den parlamento un minderheidsnota. E minderheidsnota aki di frakshon di PPA nos a entreg'é na presidente di parlamento awe mainta ku e petishon no solamente pa presidente di parlamento risibí esaki pa wòrdu tratá den Staten, pero pa nos añadé, añadié na e komishon ku ta reuniendo na e momentonan aki i ku ta preparando e posishon di pais Aruba, mirando ku frakshon di PPA, manera mi a bisa, a wòrdu boikoteá, mi ta keda para riba djele, i a wòrdu silensiá. Nos ta hink'é den un dokumento ku no solamente ta un dokumento pa pa bai EPCO kunele komo un minderheidsnota, pero nos lo perkurá nos mes tambe. Manera mi a bisa hopi biaha, e kaso ku nos a lanta den korte ta un kaso di prinsipio i te awe nos ta respetá e desishon di korte. Korte a bisa hopi duidelijk ku kada órgano den bo trias polítika tin nan mesun espasio pa fiha nan reglanan i ku hues ta haya ku ta hopi difísil p'e drenta. Meimei di esaki mi no ta di akuerdo kuné, pero mi tin ku respet'el. Mi ta kere un miembro di parlamento ta representá e stemmer, esun ku a vota p'e, i ora e tin ku representá e stemmer ei, e votadó ei, e mester por hasié sin limitashon. N'e momentonan aki nos a wòrdu limitá dor ku nos no ta partisipá e ora ei den e komishon ku ta atendé pa loke ta trata e tópiko i e posishon di Aruba pa ku e diskushonnan na EPCO, bo ta ekskluí e ora ei un parti di bo komunidat, sigur e 3500 hendenan ku a vota pa partido PPA, pasobra tur otro ku ta den e komishon ta splika nan koleganan den frakshon kiko nan ta disidí den e komishon. PPA no ta den e komishon, ke men PPA no ta haya informashon i den momentonan aki manera mi a bisa na 24 ora ku e komishon e delegashon aki ta sali, nos no konosé posishon di pais Aruba. Nos konosé loke boso tur ta wak, e polarisashon, mustramentu di dede riba otro pa loke ta trata opinion riba e Rijkswet, pero naturalmente Aruba komo si no tin un posishon. Presidente di Parlamento Marlon Sneek a haña bishita di Otmar Oduber na unda ku a entregá su karta di retiro i lo ta pafó di Parlamento temporalmente. I na momento ku e karta keda entregá e proseso pa number dos riba lista di PPA lo inisiá. Pa su hurmentacion den Parlamento di Aruba. Señor Oduber ta tuma su retiro. Parlamento riba su mes e lo no mester significa nada den e sentido cu ta bay tin un reemplazante, djis tin un proceso pa cana. Den e caso aki e un carta oficial mester worde manda tanto na gobierno como na gobernador caminda cu ta informa cu e miembro ey ta entrega su asiento. Pa asina na su turno nos haya Conseho Supremo Electoral cuminsa e proceso pa manda e carta pa e number dos den e caso aki. Anto si number dos ta esun cu ta bisa cu e ta acepta e asiento, e ora e ta bay haya e resto di documendacionnan di di Conseho Supremo Electoral pa e firma. Hunto cu e documentonan di Conseho Supremo Electoral e mester entrega algun documentonan cu ta forma loke nos ta yama e geloofsbrievennan, ke men un karta por ehèmpel si e ta ámtenar e mester tin un karta ke ta bisa mi ta mi a bai ku BVD firmá dor di su su werkgever, si e ta den kualke stichting e tin ku manda bisa mi no tin kontrat ku e stichting mas, mester entregá por ehèmpel su papelnan di senso, e dokumentashonnan ku ta un lista ku e ta haya ku e mester kumpli kuné. Na momento ku Parlamento haya e dokumentashon ei, Parlamento e na su turno ta yama un reunion públiko pa e sala tuma nota di e geloofsbrievennan, dus de tur e dokumentonan aki huntu nos ta yama e geloofsbrieven. Anto basá riba esei, si sala akordá si tur kos ta na òrdu, sala ta akordá ku e geloofsbrievennan ta na òrdu, e ora ei Parlamento ta manda informá gobernador. Ku nos tin un miembro ku a bin ku geloofsbrieven i e geloofsbrievennan a wòrdu goedgekeurd, e ora ei gobernador ta buta un fecha pa e persona por huramentá komo parlamentario i di e momento ei e ta parlamentario di pais Aruba. En prinsipio e tin un periodo den e sentido ku Konseho Supremo Elektoral mester haya e karta, dus nan tin un parti pa hasi enanan, e tambe tin un parti pa hasi pa buska e dokumentashonnan ku nan ta pidi. Anto ora ku e dokumentonan yega parlamento e ora ei djakinan nos ta yama reunion públiko pa hasi E parti di di parlamento ku ta e kontrolamento di e geloofsbrievennan i ora ku kaba ku e parti di e kontrolamento di e geloofsbrieven. E ta keda ori na gobernador pa buta un fecha pa e por bai huramentá. Dus pasobra tanten ku e no huramentá, e no ta parlamentario. Dus nos ta hasi e parti, laga nos bisa, e due diligence di e dokumentashon, pero gobernador na final di dia ta esun ku ta pone un fecha pa e huramentá, anto e ori e ta un parlamentario. Outomátikamente e por hasi tur su funshonnan pafó di Aruba tambe. Parlamento di Aruba tin riba agenda presupuesto 2026 ku mester wòrdu tratá. E presupuesto riba 25 di juli, CAFT, Raad van Advies, a duna su conseho riba dje y observacion tambe. Parlamentario avp John Hart elabora. Nos tabata tin dos di sèptèmber un Centrale Commissie Vergadering kaminda ku a fiha un fecha pa entregá pregunta i frakshon di avp meskos ku tur otro frakshon nos ta den un proseso awor akinanan pa Entregá diferente preguntanan pa loke ta trata e presupuesto 2026. Un presupuesto ku bo por bisa ta duna un bista basá riba e presupuesto ku nos por wak riba mehorashon di poder di kompra, riba invershon den un ekonomia mas inklusivo, pero tambe bo por bisa un presupuesto ku ta aloká fondonan pa stimulá den komersio i mehorá bienestar general di tur ciudadano, esey ta locual cu ta refleha bek den e presupuesto 2026. Un adelanto sumamente positivo den e presupuesto cu nos por a tuma nota ta un policy based budgeting y e ta algo diferente cu nos ta custumbra cune den e presupuestonan. E presupuesto aki ta pone hopi mas enfasis riba beleidsdoelen. Y mi ta kere esaki ta sumamente positivo pa presupuesto di Aruba. Mi kier a para keto rato riba desaroyonan pa loke ta trata Ministerio di Husticia. Y nan mi mes lo bay enfoca mas den durante e presupuesto aki, locual cu bo por mira den full e liña di e maneho di husticia ta cu tin un escasez sumamente grandi den personal. I mi ta kere ku esaki ta algu ku ta alarmante i nos tin ku adresá esaki. Nos a wak esaki na kia, nos ta wak esaki tambe den, por ehemplo, na kuerpo di polis, pero bo ta wak esaki tambe den diferente funkshonnan hopi spesialistis. Tambe ta indiká ku seguridat sibernétiko ta hopi importante i tin hopi desaroyo den e área aki. E ta importante pa Aruba tene kuenta kuné pa asina nos por ta prepará riba retonan ku ta bin den e área sibernétiko. Parlamentario di avp Jan Hart a sigui elaborá. Ke men funshonnan ku ta un tiki mas al kaso, por ehemplo, ban pensa riba por ehemplo cyber security. Esaki ta un menasa ku sigur Aruba lo tin ku tene kuenta kuné ora ku nos ta trata retonan sibernetiko i akinanan ta importante pa pais Aruba ta prepará pa esaki, pa afrontá retonan ku ta bin den menasanan sibernetiko. Den e presupuesto 2026 ya caba ta cuminsa papia over di un cyber team unit, un unidad cu lo bay prepara pa atende cu e retonan aki. Y den esaki, por ehemplo, nos ta wak cu den e presupuesto ta papia over di fondonan cu por wordo aloca pa bin cu reforsa personal Specialista pa por yuda den e tereno aki. Mi ta un parti sumamente importante den e reunion aki ta temanan por ehemplo geopolitico, pero tambe temanan di enseñansa, temanan di finanzas publico y tambe un tema cu ta sumamente importante cu ta e tema di vergrijzing. Mi mes ta forma parti nos relacion den Reino como fraccion di avp nos ta considera esaki uno sumamente importante y e ta necesario pa den cada paso cu nos tuma nan ta pasonan strategico pasobra cu nos ta kere den e colaboracion den Reino. Pa es motibu ei tambe nos lo ta den full preparacion pa den e siman aki atende cu diferente reunionnan. Lider di fraccion Futuro, Ruthlyn Lindor, ta lamenta cu Aruba ta invertiendo negativamente na e banda di Rijkswet y segun Lindor e Rijkswet ta algo hopi serio y no mester hunga politica barata cune. E ta elabora. Ta haña hopi jammer ku nos ta. invertiendo asina hopi tempo den banda negativo di dje, pero una bes mas nos ta papiando over di e Rijkswet. Mane den e otro interview mi a scucha meneer Ala papia, tin bia bo ta haya cierto palabranan cu ta bira de theme of the week of mescos cu carnaval e ta hot pa un tempo. Un bia ta integridad, despues ta bon gobernacion, awor ki nos ta papiando over di e Rijkswet. E Rijkswet ta algo hopi hopi serio e no ta algo pa hunga politica barata cu nele pasobra esey ta loke nos ta wak cu ta wordo haci na e momento aki. Jammer genoeg cu ora cierto partido ta den oposicion hasta ora nan ta den gobierno semper bo ta wak cu loke nan ke trece na Aruba ta division. Nan ta known pa nan divide and conquer, si ta ora e ta bai over di salario di docente di repente nan tin tur hende ta papiando malo di tur docente na Aruba. Si nos ta papiando over di taxistanan, nan ta pinta tur e taxistanan den mal luz. Awor aki nos ta bezig ta yamando yu di pueblo, yu di teranan, entreguista, partidista ku nos ta bendiendo nos autonomia. Den un momento awor aki ku nos tin ku ta mas uní posibel. Nos tin un voorstel, un konsepto di un Rijkswet, un konsepto ku ta bai wòrdu tratá na Hulanda, un konsepto ku Parlamento di Aruba tin ku bai disidí di dje. En bes di nos bin sinta huntu awor aki, dialogá over di e konsepto aki, nos ta sali sin a ni habri e promé página, sin a ni skucha e promé palabra di e mesun dia ei. Anto e ora ei bo ta wak ku ta kon polítika barata, it was a marketing stunt, ban pinta gobièrnu, ban pinta parlamento malo. En bes di nos bin sinta traha huntu i trata e lei aki. Rotelyn Lindor ta indiká ku Aruba mester mira e Rijkswet ku a bini pa Aruba debí ku no tin su finansasnan na òrdu pa hopi aña. Esaki ta dor di vários polítikonan ku a bin i a bai. Nos tin ku wak e Rijkswet manera asina aki. Aruba pa hopi tempu a haya su mes ku nos finansianan pa tur partido polítiko ku a bin òf bai. Nos finansanan kon ku bai bin no ta na òrdu. Esei nos a prueba ku na Covid ku manera kos a bai plat nos no por a wanta nos mes na pia ni pa tres luna largu. Nos mester a kore bai fia debe. Si bo fia un plaka na banko bo pa bo paga un kas, e banko tin su normanan den kiko bo tin ku paga. Esei ta loke nos ta haña na awor aki. Sierto normanan ku Aruba tin ku wanta su mes na dje. Bo no ta pèrdè bo outonomia pasobra pa artikel 40 òf ta 41 den Statuut ta bis lagando bo sa ku bo internal affairs ta di bo, lokual a logra den e 10% mi no sa si ta esei kisas nan ta yama veneno ku por fin e begrotingskamer ta bai bin Aruba i ta nos hendenan ta bai ta den dje, dus bo no ta bai tin un Hulandes ku no sa kon ta biba i kome di Aruba, pero nos mesun hendenan ta bai ta den e begrotingskamer, dus e ta bai bin na Aruba pa supervisá nos. Dus. I e úniko kosnan ku bo mester sòrg pa bo tin ta bon gobernashon i supervishon. Si den e hòf a tin 20 normanan ku bo tin ku kumpli kuné, algun e gobièrnu anterior mes a kuminsá kumpli kuné kaba, esei ta e surplus. Pa orguyo, pa kapricho i no tin nada di ber ku outonomia, pasobra mi ta garantisá bo ku e lo a kaba ku e 10% ki a ta firma Rijkswet sin ku nos sa atrobe, mi sa kòrda bon binti binti niun hende no sa kiko a firma binti binti kuatro a sali selebrá ku a firma. I awor aki a bolbe sali bai. Paso, ah, nos ta pagando pa 20 aña kaba na 6.9%. Mi no ta komprende. Tabata Rotelyn Lindor di Fraccion Futuro. Y otro parlamentario di Fraccion Futuro, esta Gino Gulu, ta bisa cu e ta decepciona mirando con Parlamento te dia di awe no a ricibi un jaarrekening den Parlamento, pa asina por pasa Dor di dje. E ta lamentá ku e ta papia di 40 aña di status aparte di Aruba i no tin un jaarrekening presente. Mi ta decepcioná dor ku komo parlamentario mi no a haña un jaarrekening te dia djawe. Ora bo ta un profesional den bo funshon ku mi tabata ta, mi a kustumá traha ku jaarrekening, begroting, kwaliteit, verslag, jaarverslagen. Mi no tin un jaarrekening Awe den Parlamento, algo cu mi ta kere den cuarenta aña di status apart di un pais y nos ta papiando di biyones di florin aki nanan, no tin un documento unu cu por bisa mi tin un begroting anto mi por controla kico m'a gasta. Pasobra nos ta papia di surplus pero mi no sa. Kiko m'a gasta? Mi no tin un documento cu ta bisa mi. Be realmente m'a gasta e plaka aki? Pasobra ta un jaarrekening. Komo un profeshonal, un direktor den kalke organisashon efonan, den private sector, den organisashonnan respetá, bo mester tin un dokumento, un jaarrekening geaudit dor di un accountant. Ya? Pa bo ta bon goberná, den e kaso aki, Tambe bo mester tin un jaarrekening. Dus esei mi ta kere nos mester cunsiri riba e parti aki y mi ta haya jammer cu yun di e parlamentonan aki, yun, den e caso aki mi opositornan di PPA, Otmar haci ni un pregunta di un jaarrekening. Ni un pregunta. Ni rocochon. Yun di nan. Ni bep. Awor kon bo por kon bo ta kuestioná outonomia tur esaki tanto kos anto bo ta puntra e pregunta unda mi yarekening ta. Kuestioná esunnan ka laga Aruba shete aña i mei pasá sin un yarekening. Esei bo tin ku hasi. Ya. Pero mi ta komprondé bo ke hunga polítika Pero no hunga politica cu gevoelens di hende, di autonomia, seti payaso. Esey nos tin hendenan aki, seti payaso. Señor Gino Gulo ta continua di bisa cu actualmente Minister Geoffrey Wever ta trahando pa hal eni pa pone e jaarrekeningnan na ordo, pero na momentonan aki no tin control. Y tambe, segun e parlamentario, gobierno anterior a laga un cantidad di recibo habri atras. Geoffrey Wever na cabes, Minister Geoffrey Wever ta haciendo su best pa hal in tur e jaarrekening cu a keda atras. Pero ya, bo ta bezig ta halendo atras, pero bo tin control. Bo no tin control. Unda e biyones tin a bay? Bo no tin control. Bo a comprende di par di minister cu ta sinta actualmente a haya deurwaarde, a bin cu recibonan cu cu nan a laga atras, un surplus, recibo no paga, boshi lugar no paga. Ami ke men, ban ta serio shownan, ban ta serio, ba laga un surplus cu yen debe. Pero ami como un parlamentario no tin control awor pasobra mi no tin un documento cu mi por wak. Entonces esta e parti unda mi ta kere cu nos mester tuma e koki hopi na serio y wak di unda el a bin, dicon nan ta papiando awor di un regla, di unda el a bin, door cu nos no ta maneha nos parti financiero na drechi. Esey nos tin cu para keto na dje y ban haci miho. Y atrobe e Rijkswet aki ta data di diestres di november binti binti. P'esey mi ta kere cu nos mester keda serio riba e topico aki y ban uni pa wak na unda nos por mendigá e partinan unda ku nos no ta di akuerdo ku nel, pa nos por debatí riba dje i vota riba dje. P'esei nos ta parlamentario, p'esei nos tin ku kontrolá gobièrnu i pa komunidat sa e ta un konsepto di lei unda ku nos tin ku debatí den parlamento pa yega na otro y e ora ey ta bini un votacion y e votacion ey nos ta wak la bira un ley si of no. Y demas noticia local, Departamento di Impuesto Tur dia tin nan man yen y na momentonan cu e persona haya un cobransa semper tin un caminda legal pa cana y tambe por bay den bezwaar cu ta procesonan cu por cana digitalmente. Director di DIMP, Luann Gomez Pieters, ta duna y conoce cu tur dia Departamento di Impuesto ta haya un cantidad grandi di mail, pero lamentabelmente e capacidad di personal cu tin no ta alcansa pa por duna tur e servicio. E ta elabora. Hay un cobransa, semper tin un camina legal pa cana, no? Un cobransa bo por bay den bezwaar, esakinan tambe ta procesonan digital ariba nos Bo Impuesto Portal. Un cliente, un contribuyente por entrega un bezwaar. Nos tin un ekipo cu ta atende cu tur e bezwaarnan y esakinan si mi ta wak cu ta bay den un den un versneld tempo. E contribuyente cu ta keha inderdaad cu e email no ta worde contesta, eynan bo ta wak cu ta door di e E kapasidat limitá ku nos tin, mi tin un ekipo, nos tin un ekipo di ongeveer 20 funshonario públiko ku ta traha den invordering. E aña aki mes nos tin sigur un un tres pa kuater funshonario públiko den invordering ku mi ta sigur ku hendenan konosé nan nòmber ta bayendo ku penshun. Esaki nos a bin ta karta aan serka nos minister, voormalig minister di Finanzas, tambe na CFT y nos ta den kombersashon tambe ku nos minister di Finanzas aktual. Sigur pa futuro pa e ta sustainable, no? Ke men nos lo mester atrae un pool. Bo por bisa di di nieuwe invorderaarsnan yong pa por yena bo por bisa e e gap ku ta ontstaat ora riba nivel nivel één. Ta baho ku penshun pasobra ku nan tin hopi eksperiencia, konosementu riba e tereno. Ta no solamente train pero nos nos funshonario públikonan den opleiding ta kore stage tambe. Dus nan ta esunnan ku tin eigenlijk e stagiairesnan intern bou di nan halanan pa asina ei nan por Eigenlijk zorg pa kennis overdracht vooral ora ta trata práctica. Departamento di Impuesto ta un di e departamentonan ku a kuminsá ku e pensamentu i ta papia di digitalisashon i pronto lo stòp ku papel i bai kompletamente digital. Pero e momentonan aki no ta dominá e materia kompleto ainda debí ku no tin sufisiente material, pero tambe ainda ta hasi ahustenan digital. Ta formularionan, bo bisa kontribuyentenan ku ta komersiantenan sa esaki, nan ta rekonosé loke nos tin riba papel. Pero naturalmente e no ta bai bira un formulario den pdf. Un formulario manera bo konosé awor nos tur nos tur sa e tin dieseis página ku bo tin ku keda scroll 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 e ta si ke ta un smart form. Momento ku mi yena por ehèmpel den e formulario di inkomstenbelasting ku mi ta kasá, E ta supos di pop up e e e pa mi sa informashon ku mi tin ku yena di mi kasá, su nòmber, su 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 fam, persoonsnummer, etc. Si mi bisa ku mi ta gehuwd het hele jaar, ke mi ta kasá ful e aña, e ta supos di bai na e siguiente pregunta. Òf si mi bisa si e persona aki a a diborsiá, e ta pop up e e fecha ku e tin ku yena. E ta un smart form. Kaminda ku e preguntanan ku ta aplikabel pa e kontribuyente, e ta sigui. Si mi pone ku mi tin entrada di onroerend goed, e ta saka e informashon ku mi tin ku yena, por ehèmpel entrada di Airbnb den dje. Si mi bisa ku mi no tin entrada di onroerend goed, e ta bula pa e siguiente pregunta. Ke men e ta un smart form ku ta easy to use, esei ta nos nos ta nos meta pa e ta e ease of use ta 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 pone na promé lugá. Manera ku nos ta zet e nos digitaliseringstrajectennan ta ku e kontribuyente den mente, no? Dus si si bo por ta un, ban bisa un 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 muska den nos reunionnan, bo ta wak ku kada bes nos ta pone énfasis ariba e kontribuyente. Whatever we do, kualke produkto, kualker diseño, kualke, ya, formulario ku nos ta diseñá, ta ku e kontribuyente den mente i nos a wak ku e ta e ta yuda. Pa ora ku nos ta kla ku e formulario ku e ta dusdanig, ban bisa ontwikkeld, ku nos por laga hende di pafó bin tèste, nos ta hasié, pasobra nos ta mira ku nos ta haña feedback hopi balioso. Zij tabata Luan Gomez Pieters y director di DEMP. Oyentes, aki ta un bon horario pa si bo tin hamber y bo ta anhela un pan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura. Kòrda bo por pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i bo por pidi bo pan òf bo por pidi bo wrap tambe, uno saludabel yená ku tur e e berduranan ku bo kier i bo sous tambe sigur. I tambe bo por pasa pa bo wrap saludabel, bowls, salad i smoothies na Garden Fresh kaminda nan ta habrí for di nuebe or di mainta te ku ocho or di anochi. Of bo por pidi nan pa deliver bo kuminda te na bo kas. I pa un bon kòfi fresko, kòrda ku Coffee Break na final di Kaña Grandi, nan ta roast esaki mes pa bo, i nan mes, i bo ta hañ'é fresko fresko. I tambe ariba su department store unda bo ta haña tur bo artíkulonan ku bo tin mester, sea ta elektrónika òf kualkier kos ku bo mester pa bo kas, bo ta hañ'é i nan na Lucky Store. Tambe bo tin Lucky Family Store, ke men bo por pasa na kualkier di nan dos i buska loke bo ta Loke bo tin mester of kisas un regalo, dikon no? I tambe Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi. Ku ora pasa einan, move pa e mihó vershon di bo mes. I hasi bo kos De Florin Card efektibo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I pa un seguro na òrdu, kubrí pa bo tin bo trankilidat pa bo mes i bo famia, New End Assurance ta kla pa asistí bo. Laga nos bai un break, ora nos bin bèk, nos ta bai papia tokante nos notisianan internashonal i un di nan ta di un una ku polis ta haña kurpo di un adolesente ku tabata desparsé ya pa mas ku un aña nan a hañ'é den estado di deskomposishon den un outo registrá bou di nòmber di un kantante. Subway saludabel y fresco. Saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyendo nos stay back y ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar creando conexion. Y laga nos continua cu e seccion cu personalmente mi ta mi preferina. Noticianan internacional, educativo y positivo. Primeramente laga nos comsa papia tocante Gaza cu a wordo afecta pa blackout di telecomunicacion mientras tanki y infanteria israelí ta avansa. Tankinan y infanteria israelí a avansa den e ciudad di Gaza awe 18 di september, loke a resulta den un blackout di servicio di internet y telefon den henter e Franja di Gaza, indicando un probable escalacion di operacion militar den e area. Awo por lo menos 79 palestino a wordo reporta morto pa e atakenan di Israel den e ultimo 24 oranan. E cantidad total di e fayecidonan pa e guera continuo a surpasa 65 mil, segun autoridadnan di salud di Gaza. Residentenan desplasa ta enfrenta condicionnan deplorabel, ku informenan di hamber i malnutrishon kausando mortonan adishonal, ya ku hopi ta keda den kondishonnan malu. Mientrastanto, Merka i Israel a manda kartanan di keho pa ofisialnan haltu di Nashonnan Uní pa, segun nan, imparsialidat di personal riba e guera di Gaza, miéntras ku sientos di trahadornan di UN a protestá pafó di e sede europeo di Organisashon Mundial awe. Y di otro noticia, Francia ta azota pa huelga nacional pa motibo di reduccion di presupuesto. Alrededor di 800.000 trahador na Francia, den henter Francia, incluso maestronan y boticarionan, nan a join un huelga nacional awe pa protestá kontra di kòrtamentu di presupuesto proponí pa e gobièrnu di e presidente Emmanuel Macron. E welga a kousa interupshon grandi den transporte públiko i skolnan. Outoridatnan a desplegá 80.000 polis i agentenan paramilitar meimei di preokupashon pa posibel disturbio durante e manifestashonnan. Esaki ta marka e di dos protesta grandi na Fransia pa e luna aki so. Meimei di instabilidat polítiko i sosial kontinuo. Violence flared in some French cities, including Lyon and Nantes, where some police and protesters clashed. In Marseille, an officer kicked a demonstrator. There were also some scuffles in Paris, where tens of thousands of people joined a rally, including teachers, students, and health workers, all fed up with French President Emmanuel Macron's policies they say pander to the rich and ignore poorer people. They say there is no money for our future, but they seem to have money for defense and the army, just nothing at all for public health. While we make constant sacrifices, they line the pockets of the wealthy. Trade unions called for a nationwide strike in response to the French government's planned budget cuts and freeze on social spending. The majority of pharmacies shut, many schools closed, and some transport services were disrupted. It's complicated in France financially and with the state. Even globally, things are so bleak that you reach a point where everyone's frustrated. This is the second major strike and protest since the new Prime Minister was appointed more than a week ago. It is clear that Sebastian Lecornu is under pressure. While social tensions simmer, Lecornu has yet to name a new government, one that could survive long enough to pass a budget this year in a divided parliament where left wing and far right politicians are pushing for change. We maintain that it is necessary to return to the polls, either through a dissolution or via the resignation of the president. Lecornu has made a few concessions to unions, rolling back on cutting two public holidays and reducing some privileges for former prime ministers. A mere smokescreen, say demonstrators, who say only grander gestures will extinguish their discontent. Den otro noticia, Kim Jong-un ta supervisa testnan di drone y ta ordena produccion masal. Awe 19 di september 2025, Kim Jong-un a observa testnan di drone di atake tactico di e serie Kumsung di Nort Korea y otro sistemanan no tripula. E evaluacion, despues di un revision di armanan nobo no tripula, a confirma nan efectividad di combate. Meimei di sosten pa Rusia na Ucrania y tensionnan regional creciente, Kim Jong-un a boga pa desaroyo acelera di inteligencia artificial y produccion di drone pa nan expande, enfatisando nan rol den modernisacion di e ehercito di Nort Korea. North Korean leader Kim Jong un supervised his latest test of military attack drones and called for artificial intelligence and other technological upgrades to boost their operational capabilities, state media said Friday. KCNA released photos of Kim inspecting a drone research and manufacturing facility whose location remains unclear. Some of the images showed Kim observing the flight of an apparent surveillance drone resembling the U.S. Reaper drone. Drones, along with naval assets and surveillance satellites, have been a key focus of Kim's recent efforts to expand his conventional military capabilities after he spent much of his early rule concentrating on nuclear weapons and ballistic missiles. Y den otro noticia, scucha bon. Dos teenager britanico acusa di hack miyonario riba compania di transporte na London. Sí, dos hoben, un di 18 y un di 19 aña so, awor acusa relaciona cu atake cibernetico riba Transport for London, cu a costa miyones di pounds na perdida. E hobennan Tala Jubair y Owen Flowers ta wordo acusa di a conspira pa comete actonan no autorisa contra e TfL Transport for London bou di e ley di mal uso di computer. E atake liga na e grupo cibernetico criminal Scatter Spiders a causa interrupcion significante na e operacionnan di TfL cu ta parti di e infrastructura critico di Reino Uni. This is why you can't ignore cybersecurity. Even teenagers can paralyze a major city. London Transport just learned that lesson the hard way. Here's how two teens nearly got away with a £39 million digital heist. In just one night, London's underground flickered into chaos. Hackers infiltrated TfL systems, crippling ticketing apps and display screens for three months. Over £39 million lost. 5,000 commuters' private data exposed. The masterminds? Two teenagers, 18 and 19, facing trial for working with the notorious Scattered Spider Gang. One suspect allegedly pulled off 120 cyber attacks, netting $150 million in ransoms from US companies. Their spree ended in a global sting operation. If convicted, they're staring down 95 years behind bars. The message? Cybercrime's new face is young, bold, and everywhere. Are you ready for what's next? Wow, bon pregunta, no? Bo ta kla pa loke ta next? Bo por imaginá bo si hóbennan kaba di 18 ku 19 aña por um, trata, monta atakenan sibernétiko. Anto imaginá bo riba e transporte di London. Ya kaba ta bisa kon avansá e, e hóbennan aki ta den por traha ku computer. I ya, kon sabí eigenlijk tambe paso pa hasi algo asina bo mester ya tin un nivel di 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 sa di ku pa kon pa traha ku computer. Awor e malo no ta ku nan sa sino ku nan ta hasi eigenlijk e mal uso di computer no. En bes di nan usa esakinan pa kon nan mas positivo ta jammer pa mira ku hóbennan di diesocho ku diesnuebe aña kaba ta ligá ku gruponan cibercriminal. Laga nos kontinuá ku mas notisia internashonal. Titulá Polis ta haña kurpa di adolesente den outo na Hollywood Hills ku yama Celeste Rivas. Riba social media um, ya boso por a mira e notisia aki kaminda ku outoridatnan a haña e kurpa uh, di e mucha muhé aki Celeste Rivas den un outo na Hollywood Hills. I e víktima tabata un adolesente ku tabata um, desaparesí pa algun aña i nan a logra identifiká um, pa un aña, pa un aña sí. Nan a logra identifiká e kurpa pa medio di su tatunan, su paña i su hoya. O e kurpa tabata enbolbí den un plastik i tabata den estado di deskomposishon den e outo ku tabata ku ta registrá bou di nòmber di un kantante konosí komo David. Polis ta sigui investigá pa deskubrí ken ta responsabel pa e kaso aki. It's been a busy day of developing news. So the body found in the trunk of a Tesla registered to popular music artist David is that of a teenage girl missing since April of last year. Fox 11's Christina Gonzalez live in Lake Elsinore. This stunning development in this case. Yeah, her name was Celeste Rivas. She was last seen leaving her home here back in 2024. Her family thought she was missing. She was declared missing back then. They had no idea there could even be a connection to the body in the Tesla until they got a call from TMZ last week. Now, keep in mind that David has been cooperating with authorities. He has not been named a person of interest, let alone a suspect. But at this point, this concert in Seattle, the next concert date, has been canceled. And people here are saying, what's going on? No, um, no. Few words from those arriving at the Lake Elsinore home where 15 year old Celeste Rivas disappeared in April of 2024 where her family has just found out that it is her partially dismembered body that was found in the trunk of a Tesla registered to popular singer songwriter David Anthony Burke, known by the stage name David. Z broke the girl's identification after speaking to her mother. It was a very heart wrenching conversation. Uh, she was very upset and said that she um, all she knew is that you know her, her daughter had been missing all of this time. She told us um, that she was aware that there was a boyfriend named David. And that her daughter had a tattoo with the letters SH on her right index finger. That the color of the ink of that tattoo was red, which was something that police had not released uh, to the public. The singer, who has been cooperating with police, had continued his tour after the body was discovered, but he just canceled his next date in Seattle. But it just seemed odd to us that, gosh, your car, you know, such a grisly discovery in your car, and that you're just out on tour, you would think that you know, you'd want to find out what happened here because uh, this is just a very bizarre, bizarre case. Especially because one of his videos actually features a body being put in the trunk of a car. It's just eerie considering what ended up happening in uh, David's car. I just hope that the truth comes forward. Celeste's neighbors on the street she grew up at. Justicia. Justice is what family and friends are asking for. Whatever happened could happen to someone else, and it's just scary. Now, again, at this point, I want to emphasize David, he's been cooperating with authorities supposedly, and uh, but his next tour date, the one in Seattle, was canceled. He's supposed to be in San Francisco Friday and then come here to the Greek. We haven't heard from those venues yet. We have reached out. We have yet to hear back from LAPD. We'll keep you updated. Un caso cu ainda ta bou investigacion pero uno hopi um, ja, straño. Mirando tambe cu un di e detayenan cu por a ripara tambe riba social media ta cu e cantante David aki a saca e cantica cu nan a caba di menciona cu yama Romantic Homicide net ariba e fecha di nacimento e dia cu e Celeste Rivas ta haci aña. Esaki tambe ta algo hopi straño por a mira tambe den e videoclip caminda cu e ta mustra of den e videoclip bo ta wak e cantante ta hinca cu e curpa den un auto, den bahul si mi no ta ekiboká, i ku e mucha muhé ku ta den e videoclip tambe parse un poko e difunto Celeste Rivas. Dus ta kona hopi straño, e ta bou di investigashon i siguramente pronto nos lo haña un update i saka afó kiko presis lo por a pasa ku e adolesente aki. Laga nos continua cu un noticia educativo titula Macaco Burachi, un hipótesis di consumo di fruta. Net bon pa awe djapierna. Un estudio nobo a mustra cu chimpansé ta consumi mas o menos un glas di bebida alcoholico pa dia. Pa motibo di tur e frutanan fermentá ku nan ta kome diariamente. Asina mes, des investigadónan a studia e chimpansénan den Kosta de Marfil i na Uganda i a analisá e fruta ku nan ta kome. E frutanan tin mas o ménos 0.3 por siento di alkohòl i e chimpansé ta kome rònt di 4.5 kilo di fruta pa dia, imaginá bo, ku ta hasi nan konsumí mas o ménos 14 gram di alkohòl. Ta mas o menos un glas di bebida alcoholico. Segun Robert Dudley, professor na Universidad di California, e ta bisa cu chimpansé no ta bira letterlijk burachi pasobra nan ta come fruta tur dia, pero e consumo ta significante si. Dudley a propone e hipotesis di macaco burachi, um, cu bisa cu e deseo E ta gelen ku e deseo humano pa alkohòl tin su rais den tendensianan antiguo di e primatenan ku tabata buska fruta hecho i dushi i fermentá riku den suku i alkohòl. E estudio tambe ta indiká ku chimpansé ta preferá frutanan lo mas hecho posibel, ku mas suku posibel, ku mas ku klaro ta kontené mas alkohòl. Esaki por yuda tambe duna un splikashon relashoná un yuda splika un relashon evolutivo no entre animalnan ku ta kome fruta i nos preferensia humano pa alkohòl. I laga nos kontinuá ku un notisia positivo titulá Persepshon versus perspektiva. Kon komportashon komportashon kolektivo ta forma pensamentu? Awendia, komportashon di di grupo hopi bia ta forma kon individuonan ta interpretá mundo. Esaki ta hasi e liña ménos duidelijk entre persepshon, loke nos ta observá, i perspektiva, kon nos ta interpret'é. Por ehèmpel, ora un multitut ta wak ariba, otronan ta sigui. Tur hende ta bira wak ariba, wak ta kiko nan ta wak. No pa eskogensia personal, sino pa via di imitashon sosial. Esaki ta mustra kon perspektivanan ta wòrdu adoptá frekuentemente en bes di forma independientemente. Apesar di tin mas akseso na informashon, pensamentu krítiko ta parse di ta bahando. Hopi bia hende ta aseptá narativonan dominante en bes di konstruí kreensianan pa nan mes. Esaki no ta reflehá inteligensia abou, pero un. dependensia riba kamindanan kòrtiko kognitivo i komodidat sosial. Awor pa kontrarestá esaki, ekspertonan ta konsehá pa kuestioná tur bo suposishonnan, eksplorá puntonan di bista opuesto i no buska solamente hende ku ta pensa meskos ku bo. No, kombersá ku hendenan sabí ku ta pensa otro ku bo, ku mente habrí, hasi esaki ku mente habrí i ku kompashon. Interesante, no? I Purba komprondé prehuisionan kognitivo. Awor, pensamentu independiente ta rekerí esfuerso, pero e ta e klave pa mantené outonomia intelektual. Den un era di inteligensia artifisial, manera ku nos ta awor aki, e akto mas radikal ta pensamentu outéntiko i independiente. Ken ku ta kontrolá bo atenshon ta kontrolá bo perspektiva. Ken ku ta kontrolá bo perspektiva ta kontrolá bo realidat. Dus, pensa pa bo mes. Tuma kontrol bèk di bo realidat i di bo bida. Ma gust'é, super positivo, hopi interesante. Persepshon kontra di perspektiva. Oyentenan, Awe ta djabièrnè i p'esei mi kier a rekordá bo pa bo pasa einan na Cuts and Curves. Nan ta habri te ku dies or di anochi awe. Bo por pasa i puntra nan pa tur e paketenan ku nan tin. Varashon, mira, tira un bista den e gym, wak e varashon di mashin ku nan tin. Nan tin lèsnan den grupo ku energia i nan tin tambe e ambientenan motivante pa bo por logra bo meta. Hasi esaki tambe di un manera alegre. Tambe nan tin coming up pa sinku di òktober nan kaminata. Bo bai serka nan, nan tin diferente um, kilometrahenan pa bo por kore. Uh, beginners, nan tin un pa duo, nan tin tambe pa kids. Asina tambe bo por um, puntra pa nan tur informacionnan, asina bo por participa den nan coming up caminata ku nan ta bai tin 5 di oktober. E tambe New End Insurance ta kla pa kubri bo den tur bo seguronan ku bo tin mester pa bo tin na orde i proteha bo hogar, proteha bo kas, proteha bo outo, pa bo tin un trankilidat pa bo mes i bo famia. I tambe kòrda ku si bo ta sinti ke bril a kambia, bo mester kambia esaki pasa na Optica Moderna hasi bo tèst i buska e bril ku bo mester. Hoy ta ta tur pa awe djabièrnè. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den notisia un bes mas. Kompañanos djaluna, 10 or en punto aki nan mes na Kanal 90. Facebook livestream, YouTube, uh, page di Canal 90 FM y cable Canal 432. Cu desde trai control y producer Karina Wever. Ami ta Janirey Derks, pasa un feliz weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.